Tribunál aplika medida koasaun TIR ba arguidu na'in-tolu ne'ebé alegadamente asaltu rezidénsia Vise-Primeiru-Ministru ka Francisco Kalbuadi Lay. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, sábadu ne'e, realiza prosesu julgamentu primeiru interrogatóriu ba kazu asaltu rezidénsia Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, ne'ebé envolve husi arguidu na'in-tolu ho inisiál FSD, DS no VS, iha loron hirak liubá iha audian. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, tribunál rona uluk deklarasaun husi arguidu na'in-tolu, hafoin ne'e tribunál kontinua kedas ba alegasaun. Iha alegasaun, Ministériu Públiku konfirma mós ho provas ne'ebé iha, haree katak la iha asaltu ba rezidénsia Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, maibé iha problema entre indivíduu. Nune'e Ministériu Públiku husu tribunál aplika medida koasaun termu identidade rezidénsia, TIR, ba arguidu na'in-tolu. Entretantu, parte defeza mós konkorda ho medida koasaun ne'ebé Ministériu Públiku husu. Hafoin rona parte hotu, tribunál hatún despaxu hodi aplika TIR ba arguidu na'in-tolu, hodi kontinua prosesu investigasaun tuirmai. Defeza Abraão António do Carmo ne'ebé fó asisténsia ba arguidu na'in-tolu hateten, daudaun ne'e Ministériu Públiku seidauk imputa krime ruma ba nia kliente na'in-tolu, tanba sei submete ba prosesu investigasaun tuirmai. Aleinde ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili mós realiza prosesu primeiru interrogatóriu ba krime perturbasaun orden públiku ne'ebé komete husi arguidu na'in-rua iha área Vila Verde, Dili, kuarta foin lalais ne'e. Jacinto Fuca, Santina de Jesus, GMN.